Utumio kwa vile tenite. Kuruta nguo. Niberaga. Njeshiki. Atondo kikia nikia huru. Bado hokia gichogo thete ni. Ni uria mugia kungangana na mundu. Ukono ra muikie igire aga guikie ithatu. Ukoigo ni wathi hathara thuru out. Gikaya akanyira ikara thutha wa buroti. Ni mwachiragira mwana. Ni mwana na kununua ranunua. Nige mwe ara ndokora. Akinoja. Ani komolutera nguo. Ukadege ali nakamushamio. Ngachekeo gaka muturamu. Kimwira sirere. Heti olutengo shamurange. Ya oro tario naki. Chamuraga na uko thutha. Ugatoinuke. Inooro. Shesheni hakuhe nawe.